Your Royal Highness Princess Mahachakri Sirinthorn, on behalf of the Princess Mahachakri Award Foundation Committee, Ambassadors, Permanent Secretaries, and Director General of the Ministry of Education from 11 countries, officials of the Ministry of Education, Princess Mahachakri awardees, members of the ASEAN Council of Teachers ฟ้ามหาจักรีเอกอัครราชทูตปลัดกระทรวงศึกษาธิการทั้ง 11 ประเทศผู้บริหารในกระทรวงศึกษาธิการครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครูในประเทศสมาชิกสภาครูอาเซียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เฝ้าทูลละอองพระบาทอยู่ณที่นี้รู้สึกปิติยินดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 1 ปี 2558 และเปิดการประชุมสภาครูอาเซียนครั้งที่ 31 ในวันนี้นับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งแก่บรรดาข้าพระพุทธเจ้าเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทเกี่ยวกับการดำเนินงานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีซึ่งเป็นพระราชดำริของฝ่าละอองพระบาทที่มีพระราชหฤทัยแน่วแน่ที่จะยกย่องครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณูปการต่อวงการศึกษาในระดับนานาชาติรวมทั้งส่งเสริมคุณค่าของวิชาชีพครูในฐานะวิชาชีพชั้นสูงให้เป็นที่ปรากฏชัดอย่างกว้างขวางซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งจากครุสภากระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนรวมทั้งประเทศสมาชิกของสภาของอาเซียนและประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตในการร่วมคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีซึ่งได้มาร่วมพิธีรับพระราชทานรางวัลในวันนี้ทั้ง 11 คนด้วยโดยมีสภาครูอาเซียนทั้ง 10 ประเทศรวมทั้งครูที่ได้รับคัดเลือกให้ได้รางวัลคุณากรครูยิ่งคุณและครูขวัญสิทธิ์ได้มาชุมนุมกันณที่นี้เพื่อร่วมเป็นเกียรติและประชุมสภาครูอาเซียนครั้งที่ 31 รวมทั้งสิ้น 600 คนข้าพระพุทธเจ้าขอเบิกนายกฤษณพงศ์กีรติกรประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเข้ากราบบังคมทูลรายงานการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและเบิกครูทั้ง 11 ประเทศเข้ารับพระราชทานรางวัลขอพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ครูผู้รับพระราชทานรางวัลและทรงเปิดการประชุมสภาครูอาเซียนครั้งที่ 31 หลังจากนั้นขอเบิกนายสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Education as Integration Tool for ASEAN Community ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายกฤษณพงศ์กีรติกรประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทสรุปเกี่ยวกับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีดังต่อไปนี้ในวโรกาสที่ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาในปีพุทธศักราช 2558 สำนักงานเลขาธิการครุสภากระทรวงศึกษาธิการร่วมกับผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาเห็นสมควรเฉลิมพระเกียรติใต้ฝ่าละอองพระบาทที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในระดับต่างๆมาโดยตลอดโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นห่างไกลอันกันดารทั่วประเทศจึงขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดตั้งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลระดับนานาชาติเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ
ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงมีพระราชานุญาตให้จัดทำรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจัดตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อดำเนินการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีพระราชทานแก่ครูผู้ทุ่มเทปฏิบัติงานและมีผลงานดีเด่นในกลุ่มประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตประเทศละ1รางวัลเกณฑ์พื้นฐานและการคัดเลือกครูเข้ารับพระราชทานรางวัลคือครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์โดยสังคมให้การยอมรับและยกย่องร่วมกันว่าเป็นครูผู้เสียสละทุ่มเทให้แก่การทำงานเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่ชีวิตลูกศิษย์ของตนและส่งเสริมเป็นแรงบันดาลใจแด่ผู้ร่วมครูโดยรวมเนื่องจากทั้ง11ประเทศมีความหลากหลายแตกต่างกันทางบริบทสังคมเศรษฐกิจจนถึงจุดเน้นของการจัดการศึกษาดังนั้นมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ให้แก่แต่ละประเทศกำหนดเกณฑ์การคัดเลือกในรายละเอียดและกลไกในการดำเนินการคัดเลือกโดยยึดหลักการพื้นฐานที่ได้กราบบังคมทูลมาแล้วในการประสานงานการคัดเลือกมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้ประสานงานและได้รับความสนับสนุนอย่างดีจากกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการต่างประเทศของทั้ง11ประเทศในการประชุมมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2557 ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงเป็นประธานการประชุมได้อนุมัติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแก่ครู11ท่านที่ได้รับการเสนอชื่อในวโอกาสนี้ข้าพระเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตเบิกครู11ท่านเข้ารับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีตามลำดับอักษรประเทศโดยมีสรุปผลงานดีเด่นประกอบและขอพระราชทานพระราชานุญาตกราบบังคมทูลใต้ฝ่าละอองพระบาทพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแก่ครูตามลำดับดังนี้เนการาบรูไนดารุสลัมมาดามฮาจารัตนาวติบินติฮาจิโฮมัดับครูการศึกษาพิเศษโรงเรียนประถมเคเรมไพรมารีสคูลผู้ริเริ่มการนวัตกรรมการสอนเด็กพิการเรียนร่วมในรูปแบบต่างๆโดยชักชวนผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมจนได้รับรางวัลครูดีเด่นจากสุลต่านแห่งบรูไนCambodia, Miss Dooch Bandro, a teacher at Bo Primary School. Miss Dooch Bandro successfully teaches students by applying students' approach using both intrinsic and extrinsic motivation techniques, as well as producing ราชอาณาจักรกัมพูชานางสาวทอชบันดาวครูสอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาในวัดโบ Primary School เป็นครูที่เน้นการสอนโดยใช้นักเรียนเป็นศูนย์กลางผ่านเทคนิคสร้างแรงจูงใจผู้เรียนให้ความสำคัญกับเด็กเรียนรู้ช้าโดยการสร้างเครื่องมือช่วยสอนจนได้รับรางวัลชนะเลิศครูที่มีความโดดเด่นในระดับชาติสาธารณรัฐอินโดนีเซียนายเฮอร์วินฮามิดครูสอนวิทยาศาสตร์และหัวหน้าห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โรงเรียนจูเนียร์ไฮสคูลเคนเดอรีผู้มีผลงานโดดเด่นโดยการประยุกต์ใช้สมาร์ทโฟนเพื่อการศึกษาและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์จนได้รับรางวัลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อส่งเสริมการศึกษาในภูมิภาค The National Competition of Developing Mobile Learning for Education 2013 and 2014, Mr. Hervin Hamid.
ลาว PDR Mrs. คำซอยวงสัมพันธ์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประเทศประชาชนลาว นางคำสร้อยวงสัมพันธ์ ครูสอนวิชาภาษาฝรั่งเศส ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ รัฐศาสตร์ ที่โรงเรียนมัธยมเวียงจันทร์เน้นพัฒนานักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำให้มีทักษะและมีคุณภาพโดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองร่วมปรับปรุงผลการเรียนรู้ The 49 certificates of recognition from the Department of Education, Governor of Vientiane Municipality, and from the Ministry of Education and Sports. Mrs. คำซอยวงสัมพันธ์ Malaysia Mr. ประเทศมาเลเซีย นายไซนุดดิน ซาคาเรีย ครูสอนเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนมัธยม ทาแมน บูกิต ลาวริ ผู้พัฒนาหลักสูตร ICT ของกระทรวงศึกษาธิการมาเลเซีย และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ฝึกสอนระดับชาติในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อเทคโนโลยีและการสื่อสาร He has also led a group of national teachers in filming ICT lesson videos for EduWeb TV. Moreover, he won the Innovative Teacher Award and the Malaysian Teacher Icon Award. Mr. Zainuddin Zakaria. Myanmar, Doyi Monso, Senior Teacher at Lai Taya in Yangon. Doyi Monso teaches Burmese, English, and biology. Her teaching สาธารณรัฐแห่งสภาภาพแห่งเมียนมา นางสาวยี มอนโซ ครูระดับอาวุโส โรงเรียนมัธยมปลาย โรงเรียนหลายทายาย่างกุ้ง ครูผู้ใส่ใจทั้งการสอนศาสตร์ ความรู้และทักษะการดำรงชีวิตให้แก่ผู้เรียน The Philippines, Mr. William สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ Mr. William Egot Moraka is an active school head teacher. He successfully provides elementary schools with นายวิลเลียม โมราคา ครูใหญ่ โคลแลง Elementary School นักจัดการชั้นเรียนสมัยใหม่ให้แก่โรงเรียนประถม และเป็นนักพัฒนานวัตกรรมผลิตสื่อ การสอนต้นทุนต่ำแก่พื้นที่ชนบทห่างไกล He has got certificates of recognition for his valuable contribution and support to school programs and projects. In addition, he has been awarded the plaque of commendation for his creative innovation and initiatives in converting low-cost materials into special multi-level apparatuses with a combination of technologies. Mr. William Egot Moraka. Singapore, Ms. Wang Lim Ailian, Head of Department Holy Innocents Primary School. สาธารณรัฐสิงคโปร์ Include helping students with special needs to be able to successfully join mainstream education. She helps them discover their own strengths, abilities, and talents, and guides them to grow in a warm and supportive classroom environment with positive self-esteem by applying cooperative learning strategies to promote teamwork and collaboration. She's also the pioneer on launching the นาย music หวัง therapy ลิม ไอเหลียน ครูใหญ่โรงเรียนประถม Holy Innocents Primary School ผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์
ผู้เน้นการสอนนักเรียนที่มีความสามารถความต้องการพิเศษโดยเฉพาะกลุ่มเรียนรู้ช้าเป็นผู้ริเริ่มโครงการนำร่องด้วยการใช้ดนตรีบำบัดเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้เรียนและพัฒนาหลักสูตรเฉพาะสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ Thailand Mr. เฉลิมพรพงษ์ธีรวรรณ Tea of Science ประเท สุ ศ ราษ ไท ฎ ย ร์วิทยา School Mr. เฉลิมพรพงษ์ธีรวรรณ continues works hard in order to inculcate the students with creative analytical skills. He investigates innovative teaching methods so that students can learn with fun and apply to daily lives. He shares his teaching methodology with teachers of other subjects and also disseminates the teaching approach through Teacher TV. One of his outstanding teaching procedure is innovation of integrating physics and biology in one project. 3 students have received international awards from these นายเฉลิมพรพงษ์ธีรวรรณครูเชี่ยวชาญกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบการเรียนรู้โดยฝึกเด็กในเรื่องทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์และการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านโครงงานที่สร้างประโยชน์คืนกับชุมชนโดยโครงงานที่สร้างชื่อเสียงจนนักเรียนได้รับรางวัลในระดับนานาชาติอาทิเช่นชื่อลูกศิษย์ถูกนำไปใช้ตั้งชื่อเป็นดาวเคราะห์น้อยTimor-Leste Child Center approaches and supports a child-friendly learning environment by using effective pedagogy and involvement of parents, community, and students. He has facilitated the cohesion of นาย staff จูลิโอ members ไซเมนดามาเดียนาครูสอนในโรงเรียนระดับประถมและมัธยมผู้สร้างบรรยากาศการเรียนรู้และสามารถดึงพลังการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นเข้าร่วมจัดการเรียนรู้ Vietnam Mrs. Tran Thi Yung สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามMrs. Tran Thi Yung has supported the innovative teaching methodology and developed the school to become the Vietnam New School model. The model has been recognized and disseminated to over 3,000 primary schools nationwide. She gives each teacher opportunities to determine responsibilities on the basis of self-evaluation of their competencies to allow them to develop creative activities. He introduces interactive classroom model in นางทรานติตวยดุงครูใหญ่และครูสอนวิชาภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาที่เลงงอกแฮน Primary School ผู้ริเริ่มทำให้เกิดโรงเรียนต้นแบบประถมรูปแบบใหม่หรือเวียดนาม New School Model เผยแพร่ไปยังโรงเรียนประถมศึกษามากกว่า 3,000 แห่งผ่านระบบการจัดการที่มีความยืดหยุ่นเน้นทักษะชีวิตสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ในชั้นเรียนและจัดชั้นเรียนแบบมีประสิทธิสัมพันธ์ทำให้เกิดรูปแบบการเรียนการสอนที่ทันสมัยด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะI am delighted to preside over the Princess Mahachakri Awards presentation and the opening of the 31st ASEAN Council of Teachers Convention on the occasion of the World Teachers' Day 2015. I would like to take 11 distinguished teachers from the 11 countries who have just received the awards. Each of you has been thoroughly and carefully selected by your country's officials to receive the Princess Mahachakri Award for 2015. This is the first occasion that the Princess Mahachakri Award Foundation has organized such an event. Every award recipient is an outstanding teacher with remarkable achievements.
Your lifelong dedication to teaching profession is evidenced in the significant life-changing impacts on your students. You have been a true inspiration to your fellow teachers and have made great contributions to education. It is universally accepted that education is a powerful tool for human development, and human resource is fundamental to development and stability of any nation. Therefore, teachers unquestionably play a vital role in the country's progress. Teachers must continually acquire knowledge and capability and be enthusiastic to educate the next generation with care, loving kindness, morality, and professional ethics. I would like to thank all member countries of ASEAN and the Democratic Republic of Timor-Leste for your kind cooperation and great success in the selections of suitable Princess Mahachakri Award recipients. I appreciate your participation in the award ceremony today. I would also like to extend a warm welcome to the participants of 31st ASEAN Council of Teachers Convention. It is hoped that the awards will be an inspiration for our countries to continue developing teaching profession in order to raise the level and quality of education for the peoples in the region. I sincerely thank the committee members and all relevant organizations for your hard work to make the Princess Mahachakri Award ceremony a success today. I now declare open the 31st ASEAN Council of Teachers Convention on the occasion of the World Teachers' Day 2015. I wish the convention a great success and all of you a lot of happiness. Thank you. ขอพระราชทานกราบบังคมทูลฝ่าละอองพระบาทข้าพระพุทธเจ้านายสุรินทร์พิษสุวรรณขอพระราชทานพระราชานุญาตบรรยายเป็นภาษาอังกฤษพระพุทธเจ้าค่ะ May it please Your Royal Highness, distinguished ministers, officials, participants from all the members countries of ASEAN, plus Timor-Leste and other relevant organizations and institutions promoting education in ASEAN
and in East Asia. I accept this invitation, Your Royal Highness, with utmost humility, with a sense of personal honor and privilege to address this august assembly, all the experts in the field of education. I'm privileged to begin my career as a teacher. But I was quite disappointed to be taken away from that profession to become a politician and a diplomat. But all through life journey, teaching has been my passion, and teaching has always been my profession. Your Royal Highness has just said a few days ago that after retirement, Your Royal Highness would just like to take an exit from the teaching profession. I don't think the Thai people and the people of ASEAN, particularly the students of ASEAN, would allow Your Royal Highness to take that easy road away from teaching. Aristotle said, a great leader must also be a great teacher. Because in teaching, we transmit our values, our dreams, our aspirations to the younger generation. And I have found this quotation from Your Royal Highness in your own composition, Your Royal Highness, สมเด็จแม่กับการศึกษา My Mother and Education. May I have your permission to read it and to translate it into English. ข้าพเจ้าคิดว่าคำว่าการศึกษาเป็นคำที่กว้างขวางมากสิ่งที่เราเรียนรู้ถ่ายทอดจากกันและกันกลายเป็นการศึกษาล้วนเป็นการศึกษาคนเรานั้นเหมือนกันทั้งหมดคือต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้ความคิดความรู้สึกความฝันของตนให้กับอนุชนรุ่นหลัง In English, I think Your Royal Highness wrote, the word education is a very, very wide and extensive word. Anything that we learn from each other, that we pass on to each other, is considered education. All human beings are the same in one thing, at least, and that is we would like to pass on our thoughts, our feelings, our dreams to our younger generation, to our posterity. When we reach a retirement age, all our dreams have to be transmitted, passed on, conveyed to our younger generation, because they will have to live on our dreams and our aspiration. ASEAN is also a dream. ASEAN is also a vision. The word ASEAN is a symbolism that is powerful, that is inspiring. 10 countries now, hopefully plus East Timor,
600 million people plus, to dream the dream of living together in peace and in prosperity. So it is a very powerful symbolism, and all human beings are inspired by symbolism. There is a story to illustrate the difference between us and other animals, other beings. We live by symbolism, they lived by only physical association. They can only understand concrete things, but we understand the dream, the vision, and the symbolism. There's a story that if we use our index finger to point at the moon, a dog would look at our index finger. But human beings would look at the moon because human beings understand well that the index finger is only symbolism to something more abstract, higher on the horizon. So all the ASEAN leaders have done in the past 48 years is to create that dream, big D dream, vision, big V vision, that all of us will become one community, integrated, competitive, equitable, and able to be connected with the rest of the world easily, seamlessly. But ASEAN is a landscape of tremendous diversity. In governance, we are different. In languages, we are different. In religion, we are different. In history, we are different. In norms, in values, in lifestyles, we are all different. If we want to create that dream, dreamed by our forefathers, at least we must have the lowest common denominator of what that dream is about and what we need to do in order to reach that vision and that dream. How can we make this landscape agreeable with itself, with common denominator, so that it becomes a solid foundation for the community that we want at the end of this year? It is only education. It is only through instruction of our younger generation that we are here in this space, less than 4% of the surface of the earth, 600 million people plus, but extremely diverse. There is no other 4% surface of the world more diverse than this ASEAN landscape. So we need the teachers, we need education in order to make sure that we know each other, we appreciate each other, and we respect the difference and we value what we have in common as ASEAN. As ASEAN citizens, we must create that second identity for every citizen of every member state. You are a Thai, but you are an ASEAN too. You are a Laotian, but you are an ASEAN too. You are a Singaporean, but you are an ASEAN too. Pretty soon, you are an East Timorese, but you are an ASEAN too. That second identity can only be created through consistent conveyance of dream, of
norms, of facts and figures, of the need why we have to come together as a community. It was born 48 years ago. It was born out of a shadow of a larger drama going on around the world, because the big countries and big leaders got together in Indonesia, in Bandung, called Afro-ASEAN Conference. Zhou Enlai was there, Nehru was there, Tito was there, Nkrumah was there. Big personalities in the third world, all were there. The ASEAN countries felt we needed something for ourselves, appropriate to our size, so that we could keep our own national identities. And that organization, that platform, is called ASEAN from the beginning. And we were developing quick, fast, attracting the attention of the world, because the world wants to trade with us, the world wants to come and invest in us, the world wants to benefit from us. So the factories came, the investment came, the traders came, the businessmen came. But then we found out that we have competition. We have China opening up, we have India opening up, we have the rest of the world opening up. ASEAN must improve our own competitiveness. And that competitiveness comes from our collective size, not 67 million Thailand, not 5 million Indonesia, not 50 million Myanmar, but 600 million plus, not even 245 million Indonesians. The size gives us the weight, gives us the recognition, gives us the legitimacy to soar on the global stage, to negotiate, to bargain, and to extract concessions from the rest of the world. But we found out that there was a competition, there is a competition, and we must improve. So the idea of the community came into being, and it is going to be launched at the end of this year in Kuala Lumpur, because Malaysia is the chair of ASEAN this year. But just imagine, is just economic enough? Political and security enough? Investment enough, trade enough, tourism enough? ASEAN will not be a solid foundation for the community that we want unless all our children understand the vision, the dream, the aspiration that is called ASEAN. That's what the teachers will have to do. That's what the teachers will have to pass on. Will have the teachers who will have to be the teachers who will inspire your students. That ASEAN is for you. ASEAN is for the future generation. ASEAN is for the youth. Your Royal Highness said education, human resource development are important for any society to develop, for stability and for security of any society. But we are in a position of fierce competition with the world. All of you distinguished participants in the field of education. And we all know that our education needs improvement. We all know that our education needs reform. We all know that we need our students to be able to think, to be able to analyze, to be able to solve problems, not just memorization.
Because what we teach them to remember, they will be able to find everything in these small little gadgets. They don't need us to teach. They need us to give them inspiration to learn, to keep their curiosity, to keep on questioning, to realize that there are answers out there somewhere if you look for it. Teachers will have to be educational guide, not instructor. Mediocre teacher just described. Good teacher analyze for the students. Better teacher have to lead students to think the best teacher of all must be able to inspire them forward to look for the answers themselves. Available more than during my generation. So we need to reform. And one area that we need to reform most urgently is the area of science, technology, and innovation. Because we have competition from everywhere. Because there is no economy, no society, no country, no state that can live on with the technology, with the science, with the innovation, with the intellectual property of other people. In Thai, we have a saying, don't borrow anybody else's nose to breathe. อย่ายืมจมูกใครหายใจ We don't know when it's going to be taken away. All the ASEAN countries except three. All the ASEAN countries except three. Singapore, Brunei, and Malaysia are somewhere in the middle income level or low income level. And information and research and studies by the World Bank, by the Asian Development Bank, by all institutions around the world, by the World Economic Forum, that countries that are in the middle and lower middle income bracket will find it extremely difficult to compete with the rest of the world unless you invest in science, in technology, and in innovation. But all the countries of ASEAN spend less than 0.20% of our gross national product. Singapore, again, is an exception. And they have found out that those who invest less than 2% average worldwide, 2% of your national income, 2% is the average that countries spend on science, on technology, and on innovation. Thailand spent 0.20%. The world average is 2%. The rest of ASEAN spend less than Thailand. So how will our education produce competitive human resource? Invent technology, create innovation in order to make sure that we can compete with the rest of the world. No other countries will be able to come in and take benefit from the landscape if we don't
prepare our human resources, our science, our technology, our skilled workers for them. We can't use the phrase, for an ASEAN integration, people must be able to move from one country to the next. But the ASEAN leaders are wise enough not to use the phrase free movement of people. Because if you use the phrase free movement of people, a country like Thailand in the middle will be engulfed by migrants seeking better life, better employment in this economy. So the leaders use the phrase free movement of skilled labor. Skilled labor, doctors, medical, dentists, nurses, accountants, people in the hospitality industry, hotels and tourism, engineering, architecture, and surveyors of properties around the region so that Thai entrepreneur can go and invest in Indonesia. Indonesia can go and invest in Malaysia. Malaysia can go and invest in the Philippines so that we know how much our partners' worth is. So there are 8 professions that are allowed to move across the regions, but they have to be qualified, they have to be competitive, they have to be the best, they have to be the cream, they have to be the elites of their profession. In order to move across the landscape of ASEAN, we begin with the skilled labor. And who would guarantee that these 8 professions will be qualified, will be competitive, will be able to communicate with each other, will be able to bring prosperity, employment into each other's economies? The teachers. So the science teacher from Thailand teaching physics, producing educational tools for students to learn physics in their daily life. Your dream, your aspiration now must be, I am producing scientists who may become doctors, engineers, and architects, and dentists, and accountants for the rest of ASEAN. Teachers who are from Laos who are trying to produce qualified students so that they can compete with the rest of ASEAN and of the world. You have to make sure that they are qualified, inspired, and committed to be the best, to be able to move across the ASEAN landscape. Teachers from all other countries who have been identified as being distinguished in certain areas of your professions will have now to think about the larger picture of ASEAN, producing them for the larger welfare of ASEAN, inspiring them to step up onto the stage of ASEAN, competing but also productive and producing and helping each other. So if we take ASEAN as a stage, as a forum, we will see that in the teaching profession, we need to exchange, we need to learn from each other, we need to compare notes, and we need to seek mutual support and mutual inspiration. And this is what the Princess Mahachakri Teachers Award Foundation
is doing, has been doing, this is the first time, is just that, to provide a platform and a forum for best teachers in ASEAN to exchange, to compare notes, and to communicate. Because in the end, we are working for the same vision and same objective, and that is a prosperous, secure, stable ASEAN. We are not going to achieve that if the teachers are not making your full contribution. But our educational system is still very much traditional. There's nothing wrong with being traditional. But there must be some area that we innovate in order to catch up with the rest of the world. Five years ago, the world memorialized, not commemorate, the tragic event of the sinking of the Titanic. Teachers around the world brought the Titanic case to the classrooms. Traditional teaching would do it one way, but innovative teaching to teach students to think, to analyze, to help themselves, to look for information by themselves, and to organize their thoughts and to explain the phenomenon in a very, very interesting, scientifically correct, mathematically proven, socially solid, valid, and in the language, English language, for example, polished and eloquent. So, the new way of teaching students, the teachers would ask, describe the incident of the Titanic in 10 pages. 4 teachers, science, math, social science, and English. The English teacher would just correct the English and look for the English language. How good is it? The social science or social studies teacher would expect the students to tell the 3 stories of the Titanic. Who are the passengers on the first, the second, and the bottom? The first are the honeymooners, rich. The second, the businessmen, salesmen crossing the Atlantic, looking for markets, new products. The third are laborers, farmers who migrate across the Atlantic to look for new life, or relatives coming to visit all families in all Europe. And the science teacher would expect the students to explain, why did it happen that time of the year with the icebergs floating in the northern part of the Atlantic? What currents? What change of weather? What change of the season that the icebergs would have broken away from the glaciers up in the North Pole? And the math teacher would expect students to just use mathematical formula. Why you see only that much of the iceberg and not the rest underneath, submerged under the water? 4 teachers asking students to do one paper, analytical research, put forth an argument, explain, and use a very good English. 4 teachers assign 1 homework. The traditional approach that I have seen in some schools in Thailand
was this. Where did the Titanic incident happen? Multiple choices. Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, or all of the above. There are students who just flipped coins and said, all of the above. No analytical thinking, no research needed, no skill in writing in English is needed, no mathematical formula is needed. All you have to do is flip the coin and you do the answer. And in the end, you haven't learned anything. I'm sure the ASEAN teachers who have received the Princess Mahachakri Awards today are better than that. Because you are all innovators, you are all creative teachers, and you are all people of goodwill. You want to see your students live their life in your image. All the best that you have, you want to transfer to them. On top of that, they will also bring analytical, problem-solving, curiosity, and the faith in this one fact, that answers can be found somewhere in the collection of these wisdom and this information all around the world. Much of them are in your palm already. And all of them must believe in the genuine goodness of all human beings. Because that's what we want ASEAN citizens to be. Good, qualified, competitive, responsible, respectful of each other, appreciating the diversity and the differences among us, and celebrate what we have in common. The Council of ASEAN Teachers have just drafted a resolution, and it will be discussed tomorrow and it will be decided in the next few days. And they said education must be the basis of ASEAN integration. And they said education and educators must become agents of change in your communities, in your countries, in your societies. Because teachers are held in highest regard and highest respect. Here in East Asia, and definitely here in Southeast Asia. The world has just come around to recognize teachers and agreed that the 5th of October should be the Global Teachers' Day. In this country and in many countries in ASEAN, we have teacher days every year. In fact, we have Teachers' Day every day because teachers are our second parents. Physically born by our natural parents, but intellectually born by our teachers. Just imagine how poor all our lives would be
without having good teachers or good inspirers for ourselves. Let me go back to what Her Royal Highness said when she went to the Faculty of Arts at Chulalongkorn University. Just a brief reference, because I want to be a teacher. And I think that sentence resonates very, very well and very, very powerfully among her subjects, Your Royal Highness. I think the Thai people and the Thai children, the Thai younger generation, have been enriched by your commitment and your passion to be a teacher. And I think this award for every best ASEAN member states teachers is going to continue that inspiration, not just in Thailand, but the total landscape of ASEAN, 10 plus East Timor. That the teaching profession is a noble profession. That the teaching profession is a profession of sacrifice. The teaching profession is a profession of highest responsibility. You are all shaping the future of your country and your ASEAN. You are playing with the minds. You are not just looking for physical well-being, but moral well-being, ethical well-being, and definitely a sense of common responsibility for all of us in ASEAN, not just for Vietnam, not just for Cambodia, not just for Laos, Singapore, Malaysia, Indonesia, Myanmar, Philippines, Vietnam, East Timor, Laos, Cambodia. No. Because what they have just discussed in New York this past week, Global Agenda 2030, meaning 15 years from now, the world will live with this agenda. Recognized, concurred, signed, and sealed by the leaders of 193 countries. 7 billion human beings have committed ourselves to that agenda. Post-2015 or Agenda 2030, same thing. What the world is facing now is full of challenges, coming 360 degrees. If we don't have that one common sense of humanity, beginning with one common sense of ASEAN here, that one common sense of awareness that we belong to this little planet together as a human species, and we are not going to have a spare planet for us soon. And we are not planning to migrate to another planet soon. Here it is, our earth, our home, our village. So what the teachers, the new teachers of ASEAN will have to do is not just our countries, not just our ASEAN, but the global community, ASEAN citizens must also participate in the search for the solutions to all those challenges that the global community is now facing.
And let me end by this challenge to all of you. 65 million years ago, there was a meteorite hitting the earth, creating clouds in the atmosphere. All life forms perished, disappeared. Human beings were not there yet. It was purely a natural phenomenon. There was no ethical or moral dimension to that crisis. 65 million years ago, dinosaurs disappeared. Now we are talking about global warming. Now we are talking about the rising of the sea level. Now we are talking about poisonous atmosphere. Who contributed to these problems of the atmosphere, of this planet, of this earth, of this village? Every human being, us, you and me, and everyone. The next natural catastrophe of climate change, we will be the authors of our own problems and maybe our own extinction. Like 65 million years ago, like the dinosaurs disappeared because of that natural phenomenon. Next time, it will be a moral issue. Next time, it will be an ethical issue. So we are worried about the smoke down in the southern part of ASEAN, Indonesia, Singapore, Malaysia, southern Thailand, Brunei. The world is suffering the same thing. And there will be what? There will be climate migrants. People move because their land has become untillable. Anything. Because of the change, there will be movement of people seeking more fertile land, just in the deserts, seeking oasis among us. We don't want to work. Yes, is our focus. But we must think about the world too. We must think about that the world, the global, is facing ASEAN. You must. The last two lines of our anthem. We dare to dream. And we care to share. The song was written by a Thai lady and was accepted as the ASEAN anthem. We dare to dream together, 10 countries, soon to be 11, 600 million plus. We dare to dream together. Not only for ourselves, not only for our countries, not only for our states, for the region, for the world. Because we care to share. Let me end by just one famous line. No man Dunn said in the man is an island. Human too. Because time man
22. No man is an island higher of itself. Not Indonesia, not the Philippines, not Brunei, not Singapore. No man is an island entire of itself. Any man's death, any woman suffering, any child, hunger and starvation diminishes me. It affects me. It takes away my humanity. Any man's death diminishes me because I am involved in mankind. Because I'm a part of humanity, of this species. Because I'm involved in mankind. So if you ask for whom this message is, John Donne said, don't ask for whom the bell tolls. ระฆังงั่งเองหรือกลองวัดหรือกระดิ่งหรือกลองที่สุเหร่าที่ไหนก็ตามแต่ For whom the bell toll. Don't send to ask for whom the bell toll. It tolls for thee. Meaning it tolls for every one of us and every one of you. Particularly today, we celebrate the success and the sacrifices and the dedication and the passion and the commitment of all the great teachers of ASEAN, plus East Timor. And we will see many, many more in the future. And we will see the message from this meeting this year will be sent out to the rest of the ASEAN landscape. And the teachers, your colleagues, and the government, your governments, and your students will be told that yes, the teaching profession has been recognized by ASEAN, by Mahachakri teachers. Thank you very much. ด้วยกระหม่อม ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตเบิกอดีตเลขาธิการอาเซียนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและปลัดกระทรวงศึกษาธิการ11ประเทศเข้ารับพระราชทานของที่ระลึกตามลำดับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม If it pleases your Royal Highness, may the former Secretary of ASEAN, the Deputy Minister of Education of Thailand, and the ASEAN Permanent Secretaries and Timor-Leste proceed to the ceremony area to be graciously bestowed with a token of appreciation from your Royal Highness, respectively.
ให้ซองมาซองเดียวให้เรารวมกัน3 คนเขาบอกจะเสรีต่อไปเด็กไปไหนแล้วเอาเหรอใช่เอาเหรออ๋อพี่มีแล้วเหรอเขาบอกสอนน้อยให้แค่นี้แล้วตกลงถ่ายให้ยังรูปอ่ะส่งมายังส่งวิ่งก่อนขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งรออยู่ในห้องประชุมนี้ก่อนนะคะ May we request all the distinguished delegates to kindly take a seat and we'll wait a little bit before we proceed to the exhibition area.